Hello, Mika. Let's go. Coaching is. Andale. ¿Qué nos vas a enseñar, muñeca? ¡Sexo! ¡Ah, eso es lo que yo quiero enseñar! Dije sexo, no el sexo, güey. Te tardaste, hijo. Órale, empieza. El sexo entre un hombre y una mujer... Sí, es uno de los actos más hermosos que existen. Hermosos mis huevos, ¿qué? Qué bueno que tocas ese punto, enano. ¡Ahora, ahora, ahora! Si ustedes, mis queridos compañeros, pero levántense, huevones, que voy a dar mi clase. ¡Arriba, mugrosos! Si ustedes se fijan hacia abajo, notarán que todos, con la excepción del barro, tenemos colgando entre las piernas dos pequeñas pelotitas circulares cubiertas de vello. No están ahí para decorar, ¿eh? Ahora quiero que las tomen con sus dedos índice y pulgar y presionen con fuerza. ¡Oh! ¡Chacatos! ¡No se vayan a manchar! ¡Esa es otra cosa! Si se les empieza a parar, se van a meter en problemas. ¡Pinche muñeca alfurero! No, lo que tengo que decir acerca de sexo es pura mierda. A veces la carpintería. ¡Qué pendeja! ¿Y por qué no mejor se chingó a los gatos? Porque ama a los animales. ¡Uy, uy, uy! ¡Qué puto! ¿A esto le llamas conocimiento, Barros? Este es el camino roposo que nos jode a todos. La falta de huevos para enfrentar cualquier pinche pedo valiendo los más de todo. Hay muchos como tu padre. El chingo de cabrones que por tibios, cuando hay elecciones los ponen a limpiar, a pintar y a pegar fotografías de unos cabrones. Y eso sí me caga y me hace vomitar. Tan orgulloso estabas de tu clase y resulta que todo esto ha sido una pérdida de tiempo. ¿Verdad, Barros? Sí, una pérdida de tiempo. Ustedes no entienden. No estás orgulloso, lo has hecho por mi canal. No solamente estoy hablando de tu padre, estoy hablando de gente como mi jefa. ¿Quieres ser una vieja fea? Que ni ella misma se soporta. Entonces, ¿qué es lo que hace? Se me pica el chisme y luego me la encuentro en las cantinas. No nos gustó tu clase, Barros. Esa es la verdad. ¿A quiénes te refieres con no nos gustó? ¡No es contigo el pedo, cabrón! ¿Sabes si puedes ir por hacer estos cantines? ¿Ninguno de ustedes piénsenlo? Cuando en el invierno se les congele la sangre porque no encuentran ningún abrigo, ¿ninguno de ustedes pensará en tener estos jardincitos? Piensen en la primavera, cuando las plantas apenas están retoñando, o en el verano, cuando todo está rojo brillante, o en el otoño, cuando las cosas empiezan a verse doraditas. Consideren los cambios de las estaciones. Consideren a mi viejo. También piensen en mí. Y en mi viejo. Que nos estamos pensando. Extrañando. Bueno, ¿y entonces? ¡Qué chingada! Bueno, ¿y entonces? ¡Con la chingada! ¡Ay! Ya se va a poner a llorar. Déjalo, viejo. ¿Sintiendo lástima de ti mismo, Barros? Bueno, de todos modos, yo ya estoy acabado. Cualquiera pensaría que esta es una clase de teatro. Digo, por el modo en que lo tomas. ¡Ya deja de chingarlo, ¿ok? ¡Se fue! ¡Se fue muy cabrón! ¡Hijo de chingada! No nos dejó. Es más, nunca estuvo ahí. No existe tu maestro de camisa azul, saco de pana y lentes, ¿ok? ¡Qué pinche puerta! Me voy a quitar de la chingada puerta. Estoy harto y enfermo de la puerta. ¡Sin esperar! Te quedas junto a la chingada puerta vigilando. Ese es tu trabajo. ¿No estás orgulloso de vigilar, muñeca? No. ¿Qué vas a tener orgullo? ¡Pincha muñeca! ¿Qué es lo que te preocupa? Que no te queden olvidados aquí. Es lo que han hecho desde que entras a esta pinche escuela. Olvidarte sin libros, sin maestros y con una bola de cabrones a tu alrededor. Has estado olvidado desde que naciste. Deja de quejarte. ¿Qué chingas tanto? ¿Por qué? Porque así somos las estrellas. Por eso. Y porque odio todo el pinche mundo. Ahora te quedas junto a la chingada puerta. No te preocupes, tiene que venir. ¡Qué fe tan conmovedora de nuestro amigo el rayo!
Nada lo desanima. Ni siquiera la pajarraca de pelo grasoso que corrimos esta mañana. ¡Mira, gente! ¡Mira qué! Ella me gustaba. No te hagas pendejo. Sentiste pena por ella, ¿no? A lo mejor hay otras cosas más cabronas por las que apenarse, ¿no crees? Algún día vas a entender, hijo. De veras. De veras voy a entender. Porque mi jefe se quedó con una pinche pata de palo. Vive en un cuarto de azotea. Y vale madres quien tenga la culpa. Lo único que quiero saber es qué vamos a hacer para desquitarnos. ¿De quiénes? ¡De los culeros que nos metieron en esta mierda! Les voy a decir quiénes tienen la culpa. Los maestros cabrones. Los padres y las madres cabronas. Los policías cabrones. Los abogados cabrones. Los políticos cabrones. O sea que ningún cabrón se salva. Quizás no, cabrón. Ah, las jodidas estrellas de rock montadas en sus carrazos, pregonando que son la pinche clase trabajadora. Me dan asco. Eres único, yerno. Te quieres cagar en todos. ¿Quién se está cagando? Es la verdad. Todos ustedes son una bola de castrados. Menos el daño, pinche puta. ¿Lo ves? Nada más servía de ti. Muerto. ¿Quién sabe? Estar muerto podría ser bien chingón. Lo que te quiero decir es que te desperdicias, Diego. ¿Lo sabías? Eres un desmadre. No sabes ni quiénes son tus amigos. ¿O sí? Mis amigos. Son cualquier cabrón que se coma a mis enemigos. ¿Entiende esto, maestro? El mundo está dividido en listos y pendejos. Los listos son un poco más cabrones, pero en cualquier momento pueden meter la pata. No están garantizados. Ahora cállate y enséñanos algo realmente útil. Estoy enseñándoles algo útil, pero tú no estás aprendiendo. No quieres aprender. Pues tendrás que enseñaros con un poco más de rudeza, ¿no crees? Yo soy paciente. Seré tan paciente como quiera. Pero tarde o temprano vas a terminar doblando el pinche cuello. ¡Definitivamente me quedas, cabrón! ¡Apántate! ¿No se lo pasamos para empezar? Ya lo desbloqueo. La letra con sangre entra. Y la mejor manera de enseñarle a un cabrón es tirándole al piso y pateándolo. Y yo estoy deseoso de ponerlo en práctica. Por mucho tiempo he estado esperando esto, Rayo. Me imagino. Tú no puedes arrepentirte, cabrón. No puedo esperar. No puedo esperar enseñarte las alegrías de la vida. Repítelo donde rompa las piernas. Te lo diré aunque me sacara las tripas y las colgara hasta secar. La gente seguirá viviendo y seguirá disfrutándolo. A ver si disfrutas esto. ¡Órale, puto! ¡Quítese los lentes! A mí no me vas a llamar puto. ¡No lo eres! ¡Al puto no lo entiendes, madre! ¡Cállate!